Dhâddhi kaulâ sasarengan dâ' sisa pimpinan putra bâringèn jhughân makoran yom ayah. Pirangka panitiaèpon sadhâjâ nyo'ona èdhi. Sri Budaya sasarengan saèngghâ bânnya' kakalèrowan sadhâjâ. Anyo'ona èdhièpon dâ' sè molja saudara sisa. Aduh, ngèrèng, apa? Sampèyan, Bro. Dah, dah. Aduh, nèko tarètan antolè nojjhuwâ rajièpon. Aduh, monan bisan. Pak Abel kanan dâri dunia. Rebbhunanna arowa dâ' kowadhâ'èpon hitam manis bunga emas. Kowadhâna bunga emas. Bilâ bunga emas tantona Hajjah Nur Aziza. Nur apa polè, Nak? Aduh. Lah, hidup. Laonè kana' sang pasèsèr, kau. Agandheng. Dua ator Suriani. Asareng monan disandang. Putrèna Brawijaya mella' mettè' kana'. Kèrana monan katondhu. Aduh, Antona bân Suriani. Mbak Apel kana'. Jhughân Mbak Siti Asia. Pasèra sè andi' kontak kècèr panèka bâdâ è kaulâ. Tan-tarètan pas ta' kabhuru sè akarjâ'â. Bilâ mara panèka sennengnga tadâ'. Hei! Coba. Jâ' ghi' ta' dâpa' mè' pambu, ah. Tadi noro', noro'. Lho, bâriyâ, patanduk lu. Noro' Cak Tor. Sènga'. Wi. Engko' ngabâssaghi putrèna Brawijaya, tanya, mella' mettè' katondhu kèrana. È dimma? Rowa. Oh iyâ, engko'. Bâri' rè ka malemma namoy. Kèrana lempo. Pasèra ghâdhuwân kontak cècèr nèka bâdâ kaulâ. È bâbâ lega. Ma' bâdâ akal lagi ya, nyaman. Iyâ, lambâ' ta' atas. Mantan nih, jârèya, jâ. Mbak, nèka kaulâ karè atanya, Mbak. Serghu' tello kalè, jhâ' nyabâ sampèyan. Tamoy yang ingetin, Bu. Serghu'. Sakellara, sakellara. Pas ocol on-laonan. Sih, ella ghâjâ kèya, Bu Apel, yâ. Tassa bâdâ, bâdâ, nah. Bilâ ento tanto nawa' ayana ronèka. Nèka, nèka. Nèka, nèka, nèka. Mamana Roni tanto Suryani. Rowa Pa' Apel kanan ayana Yanti. Mamana Yanti tanto nawa' Siti Asia. Sè sapisan along-polong bân bulâ èpasennengnga ka'ento. Kelak datang sena' berempale. Ma' pegghâ', yâ. Di kediaman arowa lè' putri beringin kala' bâdâna kala' parlona. Napa kala' anapso? Adhu torè ta' parlona jhâ' èpon sèso. Andi' niyat tarètan ènto pon tekajut. Selamat menuju ke Istana Putra Beringin. Kala' bhâjângnga, kala' parlona. Napè polè rowa Seribu Doyo, sotèng awak Dewan Taraka. Dewan Taraka. Ènaongè rowa Putra Beringin, tarètan sèso, padâ nyadar. Putra Beringin. Aghârbhâ Putra Beringin. Andi' gelar kala' bhâjângnga kala' parlona, Lè'. Iyâ, mon ta' parlo, jhâ'. Maksoddhâ pon èkennèng ènto. Adhu pon èkennèng Mbak Suryani. Tanto jembhâr nèng sajjhâna. Dhâbâlâ padâ cè' èstona. Adhu kèngèng pandu'a dhâri rèng seppona, Lè'. Nabân bisa padâ èstona. Tarètan ènto labân Suryani. Tekka ajhât sanonto kellar akarjâ. Ènaongè Putra Beringin, wa' tarètan Asno labân Ida. Narèma tamoy. Narèma tamoy. Majârâna tandhâ' satengnga lusin. Manana indi rowana bâdâ è labâng. Anèko bukalèpon ma' empon ngèrèm ka. Sanonto ma' empon ngèrèm. Rowa ènto labân bapa' kanan. Bapa' Yandi rowa asmana pottrana, Lè'. Anèko Suryani labân Siti Asia. Anèko pon ajhâr-jhâjhâr. Bilâ mara nènto nang dhâggi' padâ èman. Sanonto pon padâ nèser èman. Ètekkanè pon pamèntana. Sanonto ma' pon arassa. Rowa arsi mamana aal. Majârâna sanonto ongko satandhâ. Arèya nyonyana Saluwi, Lè'. Tarètan Aswana jhughân anèko tarètan Ida. Mamana Dani majârâna ongko sagelanggang. Wa' bâdâ pessen dhâri Nawari. Tarètan Ennor mamana Osnia majârâna jâgâ salusin. Tamba kowadè wa' coma-coma ènto. Sanonto narèma tamoy. Selamat menuju ke Istana Pelaminan Bunga Emas. Adhu arowa, Lè'. Asrawi sè ngonjhâng bâ'na bân engko' ta' iyâ. Iyâ, engko' karè lakona satèya, Ka'. Adhu, bâri' mola ta' nyaman tèdung, ta' nyaman ngakan. Mèkkèr parlo rèya tako' ta' dhâ-padhâ bân bârtangghâ. Bâdâ pessen dhâri Asis bân Suartini. Wa' majârâna sanonto ongko satandhâ. Ongko satandhâ. Rowa punèko Amina majâri tandhâ dhâduwâ'. Tarètan Akila bân Anda majârâna ongko satandhâ dhâduwâ'. Tarètan Anto Suryani sanonto akarjâ. Iyâ, Ka', ènaongè. Kellar nangghâ' dhika bân ghulâ, Lè', dhika bân ghulâ. Arowa sotèngnga Dewantara Mata Intan, Lè'. Dhâggi' malem arèya Cahaya Family. Rowa sè seppo tarètan Madros Bapa' Anto, Ka'. Bapa' Anto, olè. Muadè ca'na rowa coma-coma. Rowa marbu'a satarètan. atèna duwâ'. Tao asmaola bân Ida satèya nyombhângnga apa, yâ, Lè', yâ? Satengnga musim. Aduh, narèma tamoy malolo, Ida. Aduh, sanonto pon bâdâ-bâdâ bân sè seppo. Sè seppo, Lè', sanonto pon amekka kabbhi. Rowa-rowa kacong bapa' Ipeta. Ser. Pajaranna najâgâ rowa. Hadirin pamirsa. Rowa Enti bân Wati mamana Ilsa. Taretan Anto. Majaranna Ayana Roni. Suryani Mama Roni. Sè narèma tamoy arèya padâ ghâ'-soghâ', Lè'. Iyâ, soghâ'. Adhu, ta' kèra korang bân sala bâri' mola ollèna. Adhu, jârèya atanya napa jâdiyâ, yâ, Lè'? Dupa apa satèya ma' sombhânganna, to? Rowa Asnati, Asnani mamana Pian. Majaranna Asnati dâri adâ' ka budi. Jhughân Sumati owa Elis mamana Andini. Majaranna jhughân Sumati dâri adâ' ka budi. Ca'na na'-kana' satèya lit-calilit lembung, yâ, Lè'. Pappana lon-alon, monan lon-alon. Bilâ ta' lècèt tantona èkapolong, Lè'. Napè cita-cita sanonto terpadâ'â ontong. Rowa Misnawi Asmani. Kejar, kejar, tahan. Kejar, kejar. Majaranna ongkos atandhâ saluse. Rowa Tretan Deki labân Rita mamana Lacika. Majâri tandhâ' satengnga lusen, Wahyu Dewa labân Kalèbung majâri kuwâdâ duwâ'. Sang lu'-ghulu' Bunes Tèmor. Adhu, arowa antomonan akarjâ, Lè'. Ghu'-tegghu' sabbu' ajhânjhi paangghâr omor. Sabilâ marè polè nèyaddhâ ma' ampon lèbâ. Anèka Hajjah Maryam. Hadirin sè padâ molja, è ka'dinto saat mangkèn ampon alaksana'aghi acara pembukaan. Èbukka' sareng Sahibul Bait sareng Anto. Sareng bhisan èpon. Asik, asik, asik. Yuk. Rowa bâdâ tarètan Patli. Erliana majâri tandhâ' dhâduwâ'. Rowa bâdâ labân Piping Adhana. Majârâna ongkos atandhâ'. Iyâ torè samangkèn, iyâ torè Mbak Suryani. Torè, iyâ, torè. Adhu, torè mènta du'a rèng seppona. Akarjâ ollè samporna. Ollè samporna. Tarètan Asis Misnawati, adhu kaka'. Adhu alè. Majârâna ongkos atandhâ'. Oh, mayu, Lè', bâ'na ètontona, Lè'. Tarètan Aswan labân Ida, adhu kaka'. Majârâna panggung adâ' ka budi. Ta' nyangka kaulâ ta' ngèra tan-tarètan. Suryani labân Anto akarjâ, ko. Akarjâ. Ta' onèng abâk-rembâk kakè Jamus. Tarètan Asrawi, marèna pas dhâddhi marana. bâkto atanya ka sapa, la. Pas engko' soro jhâ' asèla, mara. Kenapa rèkenna bâ'na ghellâ' sora Tempo? Allah, bâ'na. Iyâ. Rowa Madrus Bapa' Onto, tarètan kacong Bapa' Ipet. Ki Buwaris ta' kadhikelon, samangkèn pon padâ alongghu. Laiman. Tarètan Anto labân Suryani, samangkèn nyo'on du'ana rèng seppo. Neng è Essang bâdâ karja, Lè'. Bunis Tèmor monan kampongnga Suhadiya. Pak Apel Purwandi. Pon katekkan, Lè', Anto Suryani napè hajhâddhâ. Sè èkatangès tako' ta' andi' tamoy, tako' tadâ' sè apolonganè. Nèko Aknal Pri korbiyan kadâ' morobor. Pottrana nyo'ona du'ana, Pa', mangkèn akarja dhâri terrona, ko. Sakèng dhâri rajâna atè ca'na Suryani labân Anto. Bapa' Imam Pranoto sareng Bapa' Purwahandi, ajhâr-jhâjhâr bân Pa' Apel kanan, eppa'èpon padâ. Mon Anto nèko kaur, kaur pemerintahan. Kaur pemerintahan. Wa' Abdur Lè' padâ nyaksènè, Buwaris anèko pon dhâri Mekkah. Bapa'na Ida. Rowa sè seppo, Pa' Anto pon alongghu, longghu. Na' poto kellar akarja, ca'na kowadhâna ta' osa majâr, sè seppo Pa' Anto majârâna. Jârèya dhâri Salempo, Lè'. Sanapa arè bâdâ kanja, Pa'? Tarètan Rijal, jhâ' mènggu malolo. Rowa Aji Buwaris, Aja Maryama, pottrana narèma tamoy rowa Asno labân Ida. Jârèya sabâlâ la ka Mekka kabbhi. Majârâna tandhâ' satengnga lusèn. Wa' Ibnu labân Iyun, ko. Majârâna, Lè'. Dhu arè ko' majâgâna. Majâgâna. Tantona 22 saèket. Rijal ma' ango'-ngo'an, ro. Capok. Bapa' Ento dâri Salembu. Panèka ma'monan jhâu, tarètan. Ta' sakèng dâri èstona ana' monan akarjâ. Wa' kacong lè' Bapa' Ipin, Bapa' Ipin bâlâ. Anèka padâ sè seppo, tarètanna Suryani. Maksodèpon bâkkèl wali. Kacong, kacong, kacong. Bapa' Ipin. Bârâs rè' bapa'na Ida, pon aberri' tambâna bâlânjhâ. Malar moghâ ghântèyanna sè lebbi rajâ. Ta' langkong sè Pa' Ipin bân Pa' Ento. Bâlâi, to. Pa'na bâlâi. Ta' tao, to. Ta' osa bâlâi, lè'. Adhu, ta' osa monan bâlâi. Nèko Ento sè majârâ, sè majârâ. La ollè ka Salembu. Apa ya? Tuh, dua. Asrawi kobâlâi tao, sabâb dhika sè ngonjhâng bulâ bân Dudu ngèrèng nyatorè ka attas panggung. Sakti toron. Ta' bâriyâ. Dhibâ' namon malaè, adhukung, dhâggi'ân jhâ' mènta abisana roko' lem-malem. Èberri'i. Dhâddhi torè jhâ' marènta dhibi', sabâb bâdâ panitiana. Kana sè Situ Rahman. Mon èparènta orèng laèn nèka kan kaco. Dhu, rèng molja Madrus Pa' Ento. Sogha' Pa' Ento kènè. Mènangka kadhungan sè seppo panèka sè dhâri Salembu. Samangkèn pon abâkkèl kaulâ. Pottrana mangkèn akarja, anyo'ona bhâjhi'èpon coma mandhâr parèngana jhâjhâ. Andi' niyat ampon tekka' Ento Suryani tanto arassa. Anèko Asrawi bapa' odi' sè ngajhâng bulâ bân dhika. Anèko ma' ampon ngèrèm anong polong labân sè seppo. Bârâmma akobâsana senneng sabâlâ. Bâdâ pessen dhâri sè seppo Ento. Rowa Madrus bapa' Ento. Susanto, embana ana' Pangantan, ana' Pangantan. Kuadhina bunga emas hitam manis. Ento Suryani ta' osa majâr. Pa' ento sè majârâna sartana coma, coma Suryani. Terjhughân rowa marbu'â, aparèng sapè duwâ'ân, èstona rèng atarètan. Anèka tarètan Misnawi, sè dhâri tang bâtang lao' dâjâ tasè', samangkèn narèma tamoy jhughân. Dèko' atro jhughân Pa' Apel kanan mènangka bhisanèpon. Dèko' mator dhâri tang bâtang, dhâri tang bâtang. Coma sakèng dhâri èstona, èstona rèng amajâdi. Nawari rè' ayana Husnia. Mamana Husnia tarètan. Sè seppo wa' bâdâ è panggung. Tarètan ento ta' endâ' toron. Suryani. Nèko Agus labân Dila. Wa' Dila majârâna. Ongkos satandhâ, ongkos satandhâ. Rowa bhisanna dhâri ghedhungan. Siti Aisyah rowa mon ano-pono Nur Hayati. Bhisanna dhâri ghedhungan Mbak Siti. Napa polè Mbak Nur Hayati, Nur Hayati. Sanonto'pon padâ long-polong. Sè seppo tanto arassa. Jujur, wa' rèng salem puniko kabbhi, Lè', yâ. Lebur gini, lebur. Lebur. Wa' tarètan Nur Mamana Husnia. Majârâna ajâgâ salusin. Yo, dhâri Salempo. Dhâri Salempo. Di kamma? Oh. Oh. Karena kau dari Salempo. Rowa Agus labân Dila, Lè'. Lebur nèko. Majârâna ongkos Prabu Wijaya. Monandhâ duwâ'. Atamba ongkos Sasuhadiyâ. Sakonè' ngèrèng tarèma monan bâdâna. Nèko Farhan, Farhan. Oh, iya, sini, sini, tasik. Rowa Atul dhâri tang bâtang. Lèbârâna anto kompak kabbhi. Dudu rèng tang bâtang nèko kabbhi, kana'. È tang bâtang ca'na ta' lebur mara è dhiyâ. Padâ, boy. Suwandi. mamana tate, majâri kowadâ dhâduwâ', kowadâ dhâduwâ'. Hei, koma bâdâ Misnawi. Napè polè rowa kacong bapa'na Ipin, pajhârâna tajâgâ monan dhâduwâ', monan dhâduwâ'. Rowa andi' majâri ongkosa kowadâ polè. Orèng èsang sanonto pon padâ kompaka. Rowa Andri labân Irma majârâna ongkosa tandhâ'. Tarètan Sulwa labân Adi majârâna ongkosa tandhâ'. Tarètan Jatem labân Ririn jhughân majâri tandhâ'. Rowa Imam labân Oy majâri tandhâ'. Nèko' Sulpa adu alè' ma' ampon ngèrèm. Majârâna ongkosa tandhâ'. Jhughân pesan dâri Nawari ayana Osmia. Rowa Nor Maman Osmia. Majârâna tajâgâ monan sarusin tamba kowadâ. Nawari bân Nor kana. Rowa.